Моаршал да шуга, мехкахой! Эфире я мукъам проект «ДегӀаоаз». Укх программе вай аьттув ба гӀалгӀай къаман халкъа иллеш, мукъамаш дӀаоалаш ладувгӀа. Уж дегӀадар кхувш боараш цӀена тӀакхувш хилар. Из деррига тешал да вай къаман халкъа кхоллам дийна хилара. Оаха шоана дӀабовзийт тхоай программе турпала кхоллам а вахара никъ а. Къонача говзанчашка ладийгӀача дуккхача кхувш боагӀача наьха безам тӀагӀоргба дахчан пандар Ӏомабара. ХӀаьта къаман тӀехьале ховш ма хиллара царга. Тховсара тхо долча хьоашалгӀа баьхка ба къона дахчан пандар говзанчий Овшанаькъан ГӀапури, Амарханаькъан Мухьаммади. Марша доагӀалда шо. Маршал да. Шо эггара хьалха дац тха цига хьоашалгӀа даьхка. Саготденнадарий шун ца доагӀаш? Бакъдар ала. Саготденнадар. Цу хана долча хана чӀоагӀа хоза яр укхаза, чӀоагӀа хоза дӀаягӀар ер передача. Дика хаттараш дар. ХӀанз дикагӀа жоп лу дукха аьнна, кийчо дикагӀа йий шун? Укх моттиге хьавоагӀаш, со атта хет, хӀана аьлча, хаттараш уже йовзаш хул хаттараш, атта хул жоп ле. Мухьаммад, хьо воагӀаш, школера воагӀаш ва мо сона? Эр башки. Школера воагӀаш ва со хӀанз. Мишта деша Ӏа дувц вайна? Цхьайолча хана пхоаш йоаккх аз, цхьайолча хана йиъ йоаккх аз, цхьайолча хана гӀаж йоаккх. ГӀаж яхар малагӀа я вай? Шиъ я-кх. Гапур, Ӏа дувц вайна дешара гӀулакх. Хьа хьал мишта да? Со кхоалагӀча Карабулаке школе вах, ийслагӀа классе аз йоаккхаш латташ яр. Дешара чӀоагӀа дика тӀаветлаш вац со, бакъдар аьлча, но иштта чӀоагӀа во дешаш вац. Иштта средний планка хьалаьца вузар латт со дешара. Дувц вайна дахчан пандар локхаш малагӀча сценашта болх баьб оаш? Оаха дукха моттиге лакхаб ер дахчан пандар, тхо Москве хиннад, Питере хиннад. Да, «Желтый орёл» хиннав со. Фестиваль. ТӀаккха эггара дег чу йижа оаш дагалаьца моттиг малагӀа я цу юкъера? Эггара сона дика хетар хӀанз недавний поездка Ставрополе ваха. Из цхьа ши кӀира хьалха да хинна, чӀоагӀа дика поездка яр, дика сагер даьд. Дукха моттигаш хиннай, форум яр из, ах, форум яр из. Хьона малагӀа моттиг хоза хийттай, Мухьаммад? Бакъдар аьлча, Москва, Питер хоза хийттай тхо хиннача Гапурца. ХӀанз мишта дагаух шоана, шоана хоза хийтта оаш дагалаьца моттигаш? Уж моттигаш сона дагайоах чӀоагӀа, мишта дика сакъердад оаха цу дийнашка, дукха болх баьб оаха, тхоай выступлени йолча хана, дика репетици хьаяь ма бувцар оаха из болх, чӀоагӀа дика ха яр из. ТӀаккха из дахчан пандар Ӏомабаь дукха ха йий оаш? Аз ер пандар локхаш уже цхьа кхоалагӀа-диълагӀа шу хургда. Мухьаммада ер пандар локхаш цхьа ши шу хьалха хургда, хургдий? Ши шу. Мухьаммад, дагадоагӀий хьона эггара хьалха Ӏайха из пандар бе белла ха? Эггара хьалха тхо Магасе ухар тхо, да, Дзурдзуке яха. Цига хьийхад тха хьехархо Башир Магомедовича. ТӀаккха цига хьаӀомабар-кх аз. Гапур лекхаш хоза хийтта, наьнага даьннадар аз иштта. Пандар лакхе цига ма чӀоагӀа хоза хийтта. Нанас дӀалакх хьайна из хоза хийтта аьлар-кх. ДӀаваха, хьаӀомабар-кх аз. ХӀанз цхьа мукъам баьккхача бакъахьа хетар сона къаьстта Ӏа, Мухьаммад. Аз хӀанз вайна лезгинка локхаргья аз вайна. Бакъахьа. Баркал, Мухьаммад, Даьла раьза хилва. ТӀаккха, Гапур, хьа эггара хьалха хинна хьехархо малав дагадоагӀий? Эггара хьалха са хинна вар хьехархо, из Мухьаммад яхаш бесса Мухьаммад-Башир вар. Из дунен ва из, кхы Карабулаке музыкальни школе преподавать деш ва из, чӀоагӀа дика саг ва. Ер эггара хьалха ер пандар кеси кулгаш йиллачул тӀехьагӀа чӀоагӀа дукха боккха хетар сона ер. Цу хана зӀамагӀа вар со, 10 шу даь ма вацар со цу хана. Деша хьалха хиннад. Эггара хьалха аз хьайчул тӀехьагӀа чӀоагӀа боккха ма хетар сона ер пандар, и хала хетар сона ер, пӀелгаш лазар, Безам хуланзар ина, фу оал цунах. Наг-нагахьа безам хуланзар ер Ӏомабе. Ну, уж трудности пройти я, Ӏомабар-кх аз ер. Атта хьагӀовкх цо, мишта илли ала дезе, мишта хьалаца безе, мишта кӀилгаш оттаде дезе, чӀоагӀа атта дар. Эггара со хазахийта илли хӀанз оаха лакха лорсали да-кх. ХӀанз кхыйола инструмент ца хоржаш, къаьстта дахчан пандар харжар фу бахьан дар? Из мел йола истори хьаювц аз ер, мишта хьалаьцаб дахчан пандар. Из хинна дукха ха я, цхьа инструмент Ӏомае безам бар са, сона хац, дукха видео хьежа-хьежа интернете, уж инструмент Ӏомае безам болаш, музыкальни школе се Карабулаке хьалваха, инструмент бий вайга Ӏомабе аьнна, гитара ба-кх вай аьнна, аьннад-кх сога ответ денна, жоп денна. ТӀаккха гитара записаться даь, цхьа ши кӀира дӀаийха, директор хьатӀавера сона. Гапур, эрсий инструмент ца Ӏомае, ший гӀалгӀай, ший къаман гӀалгӀай инструмент Ӏомае хьайна. Цо мистолча хӀаман уйла яь, иштта Ӏомабар-кх аз ер пандар. ХӀаьта хайра хьона вай гӀалгӀай къаман инструмент из хиларах, хьона из гаргара хилар? Хайра. Дахчан пандарах кӀезига юстара даьнна, иштта хаттар лургдар аз шоана, шоай доттагӀах лаьца дувца вайна. Хьадувцал. ХӀанз шуга хаьттача, мишта хьахоржа оаш доттагӀа? Ер са доттагӀа ва аьнна, саг мишта къоаставу оаш? Хьадувцал, Мухьаммад. Да, сога новкъостий дукха ва. Ну, мишта дукха ва аьлча. Новкъостий, доттагӀий цаӀ доацилга ховш хургда ма дий вайна? Вайна ма харра новкъостий дукха ба, бакъда цу массарашта юкъера къаьстта доттагӀа ва аьнна, дега гаргагӀа волаш, бокъонца воша санна хьакъоаставеш цхьацца вола саг хул. Фу бахьан, мишта къоаставу из? Сона доттагӀа мала хет аьлча, хала ханаш йолча хана саг вувц ца вувцаш, поддержка еш лелаш, из хет сона доттагӀа. Са доттагӀа, например, аз хьааьлча, Зангиев Накир ва. Сога хаьттача, дикагӀа доттагӀа мишта хила веза, цунга да мел аьннадар, цунга мел дар новкъостал эшарга, из хьадеш, из лелаш хуле, цо сона поддержка йой, сона верный друг хуле, иштта хила веза. Са дикагӀвар доттагӀа хӀанз аьлча, Чекин-Аькъан Исмаил ва, соца классе ваха кӀаьнк ва из. ХӀанз вай цхьана хьа доттагӀа вагӀача санна уйла йий, цхьа хоза мукъам баккха вайна. Аз из мукъам боаккхаргба вайна, «Парный танец» яхаш я из. ЛадувгӀа вай. Даьла раьза хилва, Мухьаммад. Баркал. ТӀаккха шун доттагӀий шо санна иштта къахьегаш бий? Дахчан пандар яле бале, моллагӀа кхыйолча инструментаца къахьегаш бале? Бакъдар аьлча, инструменташца къахьегаш вац из, но конкурсаш хьаийю цо тхона, новкъостал ду, фестивалаш хьаэц. Иштта доттагӀашца вӀашагӀкхийтта шо дагӀача хана, дахчан пандарца мукъам оазйохийташ ха йоаккхий оаш сакъердамца? Хьала, Мухьаммад. Безам хулий цар, оалий цар шуга, дахчан пандарца цхьа мукъам баккха вайна аьнна? Сай доттагӀашца юкъе вагӀача хана наг-нагахьа оал цар: «Гапур, пандар арабаккхал, пандар лакхал тхона», аьнна, «хоза лу-кх аз», аьнна. Иштта наг-нагахьа сай пандар локхача хана сай дикагӀча доттагӀаца, Исмаил Чикин-Аькъанца, из пианино локхаш ва, цунца Ӏохайна аз дахчан пандарера, цо пианино локх. Оаш хоза хеташ дешаш книжкаш дий? Сона чӀоагӀа дукха книжка да, «Над пропастью во ржи» яхаш я цун названи. ЧӀоагӀа интересный, чӀоагӀа необычный книжка да из. ТӀаккха вай гӀалгӀай цхьаккха литература хоза хетий шоана? Вай гӀалгӀай книжка «Из тьмы веков» хоза хет сона чӀоагӀа. Мухьаммад, Ӏа хьадувцал, хьа малагӀа книжка хоза хет? Мухьаммад, цу хаттара жоп ле безам болчоа тара хетац сона хьо. Книжкаш деша чӀоагӀа гоама да сона, но кино хьежа хоза хет сона, да. ТӀехьарча хана со хьежа, сай доттагӀаца Накираца дӀадаха кинотеатре хьежадар тхо, да, «Король Лев» яхар. Пандар Ӏомабеш технически даькъ тӀа эггара халах шоана хеташ дар фуд? Укх инструменте сона эггара хьалха хала дар фу хет, укхун строй, укхун хьаяр настройка, укхун нийса настройка хьа ца йой, ший еш тайпа, то нийса илли дӀагӀоргдац укх пандараца. Из бахьан долаш, са хьехархочо, Мухьаммад-Башира, атта Ӏомадаьд сона, хьайкхай сона, строй хьайкхай сона, мишта де деза, мишта стройка хьае еза сона. ХӀанз струнный инструменташ тайп-тайпара ма хулий вайна. Гитара ба, дахчан пандар ба, кхо струна йола инструмент я. Цар башхало малагӀа я? Нагахьа санна гитари, дахчан пандари бале бусташ, то гитари ялх струна ба, укхун кхоъ мара боалац. Кхы аьлча, гитари къа йола струнаш ба. ТӀаккха хӀанз дахчан пандар Ӏомабаь, дика караберзабаь шо дале, малагӀа струнаш йола инструмент хьаийцачул тӀехьагӀа цу тӀа мукъам баккха вӀаштӀехьдаргдарий шун? Из дукхагӀча наха оал, нагахьа санна цхьа инструменте, струнный инструмент хьо локхаш вале, любой инструмент хьаийца хьона локхаргда аьнна. Из бакъ дац, хӀана аьлча, укхун ший строй я, гитаре ший строй я. Эггара хьалха гитара хьо Ӏомалуш хуле, балалайка намного атта хургда, потому что гитаре из намного хала да, из ялх струна болаш гитара, из бахьанца хала хул из, а укхун кхоъ мара боалац. ТӀаккха хьажадий шо гитара тӀа мукъам баккха? Хьажав. ВӀаштӀехьдаьларий? Гитара ухаш ва со. ВӀаштӀехьдаьлар, сай вуш ухаш я гитара. Дукха ха йий хьо гитара Ӏомаеш? Кхо шу да-кх. Эггара хьалха гитара Ӏомабаьб Ӏа, тӀаккха дахчан пандар. Из бахьан хьона дика хов, гитара тӀара дахчан пандар тӀа хьо хьатӀавоалаш хилча дукха аттагӀа долга. Да. ТӀаккха, Гапур, хьа чам барий гитараца мукъам баккха? Гитараца аз дукха илли даьд, сона интерес хет инструмент гитара яхар, но дахчан пандар сона дика хет, е ший къаман хӀама дика хул. ХӀанз мукъам баккха гарга этташ санна хет сона, Гапур. Ӏа цхьа мукъам баьккхача бакъахьа хетар сона. Дика хургда. Мукъам баккхаргба аз «Не боимся пуль» яха гимн ингушского полка. Бакъахьа. Баркал, Гапур. Хоза мукъам бар. ДӀахо иштта хаттар лургдар аз шуга. Мукъамаш тайп-тайпара ма хулий. ГӀалгӀай къаман мукъамаш ба, эрсий, кхыча къамий. ТӀаккха къаьстта дахчан пандарца малагӀа мукъам баккха хоза хет шоана? Эггара хьалха тхона пандарца мукъам баккхар ший къаман гӀалгӀай илли алар дика хет тхона. ХӀана аьлча, тхадар вай гӀалгӀай илли оал, хоза хул, хьахозача хана дика хул. Иштта укх пандарца «Катюша» лакха хов сона, вай военный, патриотический яхаш. Из лакха хов сона. Мухьаммад, хьа хьал хӀанз? Вай гӀалгӀай мукъамаш хоза хет сона, из Даймохк яхар. Вай. Из хоза хет сона лакха. Гапур, «Катюша» лакха хов аьлар Ӏа хьайна. ХӀанз цхьа дакъа лакхача дика хетадар сона. Хургда. Вай программа чаккхенга кхаьчай. Шоана баркал хилда тхоцига хьоашалгӀа шо дахкарах. Сона бакъахьа хетар хӀанз оаш вай телехьежархошта цу дахчан пандарца чам хургболаш цхьа сол хӀама аьлча. Хоза илли аргда оаш ераш Ӏомабой, хоза, цунах свадьба кхаьчача, е цӀагӀа вагӀача, доттагӀа юкъе вагӀача, арабаьхка, лакха ховш хургда шоана. Дика ба шоана ер Ӏомабар. Сона дика хетадар, е вай массанахьара лакхаш баларе. ГӀалгӀай инструмент ма йий ер, гӀалгӀай мукъамаш лекъа вунца. Из бахьанца ер массанахьара лакхаш баларе. ЧӀоагӀа дика хетадар сона. Баркал, Даьла раьза хилва шоана. Шоана хилва баркал, тхо укхаза хьадийха, чӀоагӀа дика ха яьккхар оаха укхаза. Безамца оаш ха яьккха хиларга сатувс аз. Раьза хилва. Раьза хилва шоана. Мехкахой, цу тӀа вай нилаха чакхйоал, шоана баркал хилда тхоца хилара, Ӏадика хийла шун.